Kunelijaha-ke masotla mahle la ngikhayelihle wakamathunjwa. Leli hlelwe-ke lishwa la kukaSwaziland News ngumhleli ngizwele Martin Dlamini. Leli jaha-ke lemasotla mahle lehlelwe lishwa lana lathi liye emsebentini lakhanza ukuthi nalibuya noma-ke nalithi lihlola singani salo lakhanza ukuthi sebasitekile. Utayichaza-ke le ndzaba lapha ukuthi ingabe kuhambe kanjani. Siyabusela Mathunjwa kukaSwaziland News. Sibonga kakhulu isikhathi sakho. Ungavusela kumlaleli. Yebo Dlamini njani Dlamini ngiphilile kakhulu. Ngiyabusela Thunjwa. Siyaphila Mathunjwa. Uyasebenza eNingizimu Afrika singani sakho siseswatini. Sawuthi ujike ngasematoweni kumbe bowulungisela kusithatha kube sekwentekalani. Indzaba seyidekile nawe sengithi nje uyiteke kahle la kumlaleli. Ngizidlamini nami ngiyahlola kusukela Friday. Ngiyahlola solo ngiyamthinta emoyeni. Liyaringa licingo lithi calling and ringing through WhatsApp cause vele ngikashane angishaye ngale ngishaya ngalo WhatsApp call. Friday, Saturday, solo ringing, Sunday until Monday, ngabo-12 alibambe akhale-ke athi ish unenkinga wehlelwe inkinga mani lishwa. Ngibude mina ngithi awubeke le nkinga yakho. Ngibani igama lakhe usebenza kuphi? Udumile wakaMagagula usebenza la eFashion. eFashion International kuMathapha. Yeah, eFashion International la kuMathapha ngase-Police College. Uthi-ke nawumthola uthi lani lelisho? Ngithi mina inkinga yani athi ngithi ngilapha emgwacweni uchamuka lomunye siswa wakaMagagula nje sisebenza naye esijwayelene. Athi ucela ngimphekele tele sibheke ngala emakhaya Bombombotha. Mase ngathi asikoleni Bombombotha. Uthi bathi siyabuya nje manje. Athi okay bamthathe ngemoto bahamba ngeNtshala kaDlamini. Bahambe. Ukuthi bamthembise ukuthi hayi bantu lababuya nje batawulala ngakhona ngala nomgcibelo Nzamba. Uthi baseselena bekunemsebentanyana ngathi lobo khona. Akayichaza ke ukuthi basehleli nje endlini kagogo ethi into yasekuseni. Bahleli nawe bosisi nabaye banabadzala aboneze bambamba ngathi bambamba yiphi indlela baya naye esibayeni. Uthi yena bebangakhuluma lutho nalija ukuthi batamta ene uthi bekangathandzani nalelija. Bathi-ke ngiyambuta ngithi mina ugibela njani imoto yakhe noma uhamba njani naye nangabe bagibela ibhasi noma imoto kuze nifike lena nomleni engathandzani naye kanjani. Kona ni cause phela asesithi nje singakachubeki Mathunjwa le ncazelo yakhe uyithembile yini noma ngoba phela uvale icingo iweekend ngozomthola ngemsombuluko. Uyithembile le ncazelo? Incazelo yakhe angayithembi cause nami ngamthola phose ngaleyo ndlela cause lelijale lengamthola kulo nalo langitshela lalela mina ngivula yami inhlitiyo lo muntu loyo ngumuntu longethembeki unemagama lamnanzi amagama apromising but nasesithi let's come to action etendweni lento loyikhuluma ngalomlomo asoyende noma soyiphile uthi ish dansa lifudu lapho. Manje Mathunjwa
nawe bowulungisela ukuthi uyamthatha evikini lelitako. So lokhu sebavele bamthatha mwasinyane. Bose uvele ulungisile ngasekhaya kuzovela ubalethela amagoda. Hey, Dlamini kunjalo Dlamini. Uyabona into lena yenteke wakwambona umdlali asathi ukhipha inyawo lekugcina yathi ngiyashaya phambi kwelidefender lithi nje kancane limonise. Lento bephosible kanjalo Dlamini. Cause yenza bese sikhulumela ukuthi mdlala force ekhaya. Yebo vele uyomfaka sibaye. Ubuka kwami ke Dlamini ngicabanga ukuthi mina kulokukhuluma kwami Moshe nalokukhuluma eli naye. Cause shothi lo lithando bese lingekho la ngakimi. Ngathi yena nangifaka lenzaba wagijima waya ngale lembangi. Wafika wathi lalela lesihlahla lesasithi manje. Lokusho ukuthi aku serious wena. Phangisa nalivinali ngoba lesihlahla siyeta lelivintabo. Manje na ubuka emathunjwa emathuba ukuthi vele bamteka nje benivele nidibhanisa wena lelija anganani ngoba ukuthi lingakhona usethi kuyentiwa ukuthi ungasuka nje umuntu umteke. Dlamini umuntu lode emaqiniso ukuthi besidibhanisa onye nge-95% sure. 95% sure. Lo shothi kumbe nanidibhanisa onye kubonakala ukuthi kumbe lesibaya lokufuna kumfaka kiso la sesibicalo sesewasheshe wamfaka lo sibaye. Ya Dlamini kune magama lawakhulumile kimi uthe kimi uyabona manje uyabuya wena na ubuya wena impilo itawuqalela phasi ubuyela la usitawusokola empilweni umsebenzi yaphela eSouth Africa kunebantu labachubeka nempilo la so impilo yabo ion onisitawubuya lapha ostrategishe eish mabese ngabona ngathi ngasamthinda kungasala amagama lawa engqondweni cause lamagama lawa ngathola manje emva kokuthi angitshele ukuthi sekwenteke liphutha bese ngibuka sithatha inkulumo ukuthi liphutha ayisilo liphutha nasengivana amagama langala saqhamuka la ngemva kwayo. Cha Mathunjwa ngiyabonga nje lokuthi uvuma lokuthi siyiteke nayo lenzaba kamoyeni lelinye sesitayo iteka sesiphumile emoyeni kuthi kumbe nalamanye amajala okhanza kuthi athi nawajake kuyofaka esibayeni angahlelwa kuleli shwaleli. Hey lesinye isikhathi Dlamini kuye kungabi lishwa kuye kube ngilamadoda kini naNkulunkulu angafuni ukukuhlekisa ngalelive cause sinjena nje kunebantu kufanele ukuthi sisegemeni kunetihlwele tiyabukela yabona kuthiwa ke wona uthi nawo libamba wasuhluya kuliphasa le pass yakhe ingabe successful kwende ama-deflection ushayela amanye amadoda ngebhola bese sibabuya abantu ukuthi lo muntu kangamboni umuntu wakubo lo ngayifaka nasasikhala nasiya yabo mina eshothi ke amadoda akithi naNkulunkulu nangabe ukhona nemadoda nangabe khona akubona lokho noma nangabe kumbe bona noma kumbe yena emadoda kubo ashesha abona ukuthi uyalahleka lapha bheka le noma mina abonile ukuthi utawulahleka asikhoze lento etakulahla cause lento ngeke ngiyibuke side linye nangiyibuke 50-50 ukuthi ngenta ube le nduku beyishaya mina noma beyishaya yena. Siyabonga Mathunjwa sitabeseke sesiyachumana. Siyabonga Dlamini. Ya amasotla amahle alishala kaMathunjwa lana akho khona belithina lo selibambile ligala bese liyephuka
balithathela-ke litholwalo la kukaSwaziland News la ngikhuluma khona ngumhleli ngizwele Martin Dlamini ngizwele